Le vent hurlait à travers les ruelles de Séville, portant avec lui l'odeur salée de la mer proche. Quand Océane frappa à la porte massive de la maison andalouse, son cœur battant comme un tambour de guerre. « Océane, ma fille. Entre vite, » murmura le père d'Elina d'une voix rauque, ses yeux sombres trahissant un secret trop lourd pour un homme de son âge. Et avant qu'elle n'ait pu poser une question, il lâcha: « J'ai besoin de ton aide pour sauver ma famille, mais cela pourrait détruire tout ce que tu aimes. » Océane s'assit dans le salon aux murs blanchis à la chaux, entourée de tapis persans et de guitares oubliées sur les étagères. Elle avait rencontré Elina 2 ans plus tôt, lors d'un festival de flamenco où les corps se mouvaient comme des flammes vivantes. Elina, avec ses cheveux noirs cascadant comme une nuit espagnole, avait dansé avec une passion qui avait captivé Océane, venue de France pour un stage en architecture. Leur amitié s'était muée en quelque chose de plus profond. Un amour discret mais ardent, caché aux yeux du monde conservateur de Séville. Le père d'Elina, Don Miguel, un homme d'affaires ruiné par la crise économique, se versa un verre de sherry tremblant. « Ma fille est promise à un mariage arrangé, » avoua-t-il enfin. Avec le fils d'un riche investisseur. C'est le seul moyen de sauver notre vignoble familial. Mais Elina, elle t'aime. Océane. Elle me l'a confessé. Océane sentit un froid glacé l'envahir. Elina lui avait parlé de pression familiale, mais jamais de cela. « Pourquoi me dire ça à moi ?» demanda-t-elle. Sa voix un murmure. « Parce que tu es forte, française, libre. » Convainc-la d'accepter ce mariage. Elle t'écoutera. En échange, je t'offre une part du vignoble une fois sauvé. Tu pourras y vivre, y travailler sans elle, peut-être, mais en sécurité. C'était une trahison en devenir. Océane, orpheline de père depuis l'adolescence, avait toujours cherché une figure paternelle. Don Miguel le savait-il? Elina et elle s'étaient promises l'une à l'autre sous les étoiles d'une plage andalouse, jurant de fuir ensemble vers Paris si nécessaire. Mais maintenant, ce service demandé par le père changeait tout. Le lendemain, Océane marcha le long du Guadalquivir, le fleuve reflétant les tours mauresques de la ville. Elina l'attendait sur un banc, ses yeux bruns pétillants d'excitation. « J'ai une surprise, » dit-elle en l'embrassant tendrement, ses lèvres chaudes contre la peau d'Océane. Elles se promenèrent main dans la main, ignorant les regards curieux des passants. Mais le poids du secret pesait sur Océane. Le soir, dans leur petit appartement loué près de la Plaza de España, Elina prépara un dîner aux saveurs espagnoles, tapas, paella, vin rouge. « Parle-moi, mi amor » murmura Elina en caressant la joue d'Océane. « Tu sembles distante. » Océane hésita, puis raconta la visite chez Don Miguel, omettant la demande précise. Elina pâlit. « Mon père, il veut me marier à Antonio. Mais je refuse. Nous partirons. Toi et moi. » Leur nuit fut passionnée, leurs corps entrelacés comme des vignes sauvages. Mais au matin, Océane se réveilla avec un doute. Était-ce égoïste de vouloir Elina pour elle seule, au risque de ruiner sa famille? Don Miguel l'appela. « As-tu réfléchi ?» Elle accepta de parler à Elina, se convainquant que c'était pour le bien de tous. Lors d'une promenade dans les jardins de l'Alcazar, entourée de fontaines murmurantes et de palmiers, Océane aborda le sujet. Peut-être que ce mariage pourrait être temporaire, suggéra-t-elle, les mots lui écorchant la gorge.
Pour sauver le vignoble. Ensuite. Nous pourrions. Elina s'arrêta net. Ses yeux s'emplissant de larmes. Tu me demandes de te trahir? Toi. Océane? Le conflit naquit ainsi. Une fissure dans leur amour parfait. Océane, rongée par la culpabilité, se confia à une amie française expatriée, qui lui conseilla de fuir. Mais l'attrait du vignoble, d'une vie stable, la hantait. Elina, de son côté, affronta son père, des cris résonnant dans la maison familiale. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Océane et Elina se disputèrent, se réconcilièrent dans des étreintes fiévreuses. Mais la graine de la doute était plantée. Don Miguel pressa Océane, fais-le pour elle. Elle mérite une vie sans pauvreté. Enfin, lors d'une fête de famille, Elina annonça son refus du mariage. Don Miguel, furieux, révéla la conversation avec Océane. C'est elle qui m'a encouragé, mentit-il partiellement. Elina se tourna vers Océane. Blessée. Est-ce vrai? Océane, prise au piège, avoua une partie, je voulais te protéger. La trahison était consommée. Elina partit en claquant la porte, laissant Océane seule avec ses regrets. Les rues de Séville semblaient plus sombres sans Elina. Océane erra des nuits entières, hantée par le souvenir de leur rire partagé sous les orangers en fleurs. Don Miguel, triomphant dans sa manipulation, insista pour qu'Océane reste, lui offrant un emploi au vignoble comme promis. Mais chaque grappe de raisin lui rappelait les lèvres d'Elina, sucrées et interdites. Elina, réfugiée chez une tante à Madrid, envoya un message, « Comment as-tu pu ?» Océane répondit des apologies interminables, expliquant le chantage émotionnel de Don Miguel. Mais Elina, fière comme une Espagnole, coupa court, tu as choisi la sécurité plutôt que nous. Le temps passa. Un automne pluvieux enveloppant l'Andalousie. Océane travailla dur au vignoble, apprenant les secrets du sol fertile. Mais son cœur saignait. Elle écrivit des lettres à Elina. Des poèmes inspirés de Baudelaire, évoquant leur amour comme une rose fanée mais éternelle. Un jour, Antonio, le fiancé imposé, vint au vignoble. Bel homme aux manières polies. Il confia à Océane, « Elina m'a parlé de toi. Elle dit que tu es son grand amour. Je ne veux pas d'un mariage forcé. » Surprise. Océane vit une lueur d'espoir. Ensemble, ils complotèrent pour exposer les manipulations de Don Miguel. Antonio, secrètement gai, accepta de feindre le mariage pour sauver les apparences, mais libérer Elina. Océane contacta Elina, la suppliant de revenir. Il y a plus que tu ne sais. Elina, méfiante, accepta une rencontre à mi-chemin. À Grenade, au pied de l'Alhambra. Sous les arches mauresques, baignées de lune, elles se retrouvèrent. Elina, plus mince, les yeux cernés, embrassa Océane avec une passion retenue. Explique-toi, demanda-t-elle. Océane raconta tout, la demande de Don Miguel, sa faiblesse, le plan avec Antonio. Elina pleura, puis rit. Mon père est un manipulateur. Mais toi tu m'as blessé profondément. Elles passèrent la nuit à parler, à se toucher, à revivre leur amour. Le lendemain,
Elles retournèrent à Séville, confrontant Don Miguel. Père, ton vignoble est sauvé sans sacrifice, déclara Elina. Antonio confirma, nous annulerons le mariage après l'investissement. Don Miguel, acculé, avoua ses dettes et sa peur. Je voulais te protéger. Lija. Elina, touchée, pardonna partiellement, mais imposa des conditions. Océane resterait, et leur amour serait accepté. Les mois suivants furent un renouveau. Océane et Elina gérèrent le vignoble ensemble. Leurs journées remplies de travail. Leurs nuits d'amour. Mais une ombre persistait, la trahison initiale avait laissé des cicatrices. Lors d'un festival de flamenco, Elina dansa pour Océane, son corps exprimant le pardon. Océane, émue, jura fidélité éternelle. Pourtant, un appel anonyme révéla que Don Miguel avait payé Antonio pour mentir, prolongeant la manipulation. Nouvelle trahison. Elina, furieuse, accusa Océane d'être complice. Tu savais, Océane, innocente, jura que non. Leur relation vacilla à nouveau. Elles se séparèrent temporairement, Océane retournant en France pour réfléchir. À Paris, sous la pluie, elle visita le Louvre, pensant à Elina devant l'étoile de Delacroix, symbole de passion tourmentée. Elina, seule à Séville, affronta son père. Pourquoi détruire mon bonheur? Don Miguel, brisé, confessa, j'ai peur de te perdre comme j'ai perdu ta mère. Elle aimait une femme, elle aussi, et a fui. Révélation choc, la mère d'Elina avait vécu un amour lesbien, abandonnant la famille. Don Miguel avait projeté sa douleur sur elle. Elina comprit enfin. Elle appela Océane, reviens. Nous affronterons cela ensemble. Océane revint. Et elles reconstruisirent, plus fortes. Leur amour, forgé dans le feu des trahisons, devint un témoignage de résilience. L'hiver enveloppa Séville d'un voile froid. Mais dans le vignoble, Océane et Elina cultivaient non seulement les vignes, mais aussi leurs relations. Elles organisaient des dégustations, invitant des amis progressistes, transformant le lieu en un havre de tolérance. Don Miguel, relégué à un rôle mineur, observait de loin, son cœur s'adoucissant lentement. Pourtant, les cicatrices persistaient. Elina avait des crises de jalousie, imaginant Océane tentée par la stabilité promise par son père. Océane, de son côté, doutait de la sincérité du pardon. Lors d'une dispute orageuse, Elina cria, « Tu m'as vendu pour un lopin de terre. » Océane, blessée, partit marcher seule dans les collines andalouses, où les oliviers centenaires murmuraient des secrets anciens. Elle se rappela son enfance en Bretagne, les vagues déchaînées reflétant son âme tourmentée. Elina la rejoignit au crépuscule, s'excusant, la peur me ronge. Mais je t'aime plus que tout. Elles firent l'amour sous les étoiles, leurs corps fusionnant en une harmonie parfaite, effaçant temporairement les doutes. Le lendemain, elles décidèrent de consulter une thérapeute à Madrid, une femme ouverte aux amours non conventionnels. Les sessions révélèrent des profondeurs, Elina portait le fardeau de l'abandon maternel. Océane celui de la perte paternelle. Ensemble, elles guérissaient, tissant un lien plus profond, imprégné de compréhension humaniste.
Antonio, redevenu un allié sincère, organisa une fête pour célébrer l'anniversaire du vignoble sauvé. Là, Don Miguel s'approcha d'Océane, « Je regrette. Tu es comme une fille pour moi maintenant. » Océane accepta ses excuses, voyant en lui un homme brisé par le passé. Elina, témoin, embrassa son père pour la première fois depuis des mois. Mais le destin frappa à nouveau. Une tempête ravagea le vignoble, détruisant une partie des vignes. La famille unie affronta la crise, Océane utilisa ses compétences en architecture pour reconstruire les hangars. Elina négocia avec les assureurs, dont Miguel vendit des biens personnels. Dans cette épreuve, leur amour s'épanouit. Elina proposa à Océane lors d'un pique-nique improvisé, « Épouse-moi. Ici en Espagne, où notre histoire a commencé. » Océane, larmes aux yeux, accepta. Elles planifièrent une cérémonie intime, sous les arches d'une vieille chapelle andalouse, entourée d'amis et de familles réconciliées. Pourtant, la veille du mariage, un lettre anonyme arriva, la mère d'Elina, vivante, en France, désirant renouer. Elina, choquée, vacilla. Dois-je la voir? Océane la soutint, c'est ton choix. Mais je serai là. Elles voyagèrent à Paris, où la mère, une femme élégante aux cheveux grisonnants, expliqua son départ, un amour interdit avec une artiste, fuit pour éviter le scandale. J'ai regretté chaque jour, confia-t-elle. Elina pardonna, intégrant cette pièce manquante à son puzzle émotionnel. La mère assista au mariage, symbolisant la clôture d'un cycle de douleur. De retour à Séville, mariés, Océane et Elina transformèrent le vignoble en un centre culturel, promouvant l'art et l'amour libre, inspiré de la France romantique et de l'Espagne passionnée. Don Miguel, apaisé, écrivit ses mémoires, confessant ses erreurs, devenant un défenseur inattendu des droits LGBT. Les années passèrent comme un vin qui mature, adoucissant les aspérités. Océane et Elina, maintenant dans la quarantaine, regardaient leurs vignes s'étendre, symbole de leur amour résili. Elles adoptèrent une fille, une orpheline espagnole nommée Sofia, lui offrant un foyer rempli d'amour et de tolérance. Don Miguel, grand-père aimant, racontait des histoires du passé, enseignant à Sofia la valeur du pardon. La mère d'Elina visita souvent, tissant des liens familiaux réparés. Mais la vie n'était pas sans défi. Une controverse locale éclata quand des conservateurs protestèrent contre leur centre culturel, accusant de promouvoir des « valeurs étrangères ». Océane, avec son esprit français combatif, organisa une manifestation pacifique, défendant leur droit à l'amour. Elina, plus introspective, écrivit un roman inspiré de leur histoire, un best-seller en Espagne et en France, touchant des cœurs avec ses thèmes de trahison, rédemption et humanité. Lors d'un anniversaire de mariage, sous une pluie fine rappelant leur première dispute, Elina murmura à Océane, « Malgré tout, je choisirais ce chemin 1000 fois. » Océane répondit, « Moi aussi, car il nous a menés à cette plénitude. » Leur histoire devint une légende locale, inspirant d'autres couples lesbiens à Séville. Don Miguel, avant de partir paisiblement, légua le vignoble à elle, avec une note, « L'amour vrai triomphe des manipulations. Pardonnez-moi. » Sofia grandit. Fière de ses mères,
devenant une activiste. Océane et Elina. Âgées mais passionnées. Voyageaient entre France et Espagne, célébrant leur union multiculturelle. Dans un final humain, leur amour prouva que même les trahisons les plus douloureuses peuvent mener à une guérison profonde, rappelant que l'humanité réside dans la capacité à pardonner et à aimer au-delà des blessures. Ainsi se clôt leur saga. Un témoignage de résilience lesbienne, imprégné de la poésie française et de la fougue espagnole, où le cœur triomphe finalement.